Tinggai lôn tuan, nyoe teuk na ureuëng protes, hana mungken ngon seumayang nyoe dapat meunegahkan segala keumungkaran. Lôn tuan lôn teuingat saboh ceurita nyang peugah lam saboh kitab. Ya. Jadi bak saboh gampông nyan, na sidroe ureuëng inong leupah tari. Watée ka peugah tari nyan hana kubayangkan, kiban boh idong nyan hana peugah lé, kareuna itari cuma moncong boh idong. Moncong boh idong, moncong kulét putéh kuneng. Rupanya buet siuroe-uroe lé tante nyan menglayani pria hidung belang alias pelacur. Geumeulacur keudroe. Asai ka beungoh lagée nyan hana buet laén, geumanoe beugleh, geuboh minyeuk wangi, geusolek droe, duek di ikeue rumoh. Soe-soe nyang lewat mandum teugoda, soe-soe nyang lewat mandum teufitnah. Jadi, ubena ureuëng lewat mandum ureuëng utamong. Bak saboh uroe, meulewat teuk sidroe gurée. Lewat sidroe gurée, gurée nyan kon geujak keunan, geujak u laén. Bak geujingok-jingok kiri kanan lé gurée nyan, meugeu-eu teuk blah uneuen, ban geu-eu ka sidroe tante leupah tari. Kulét putéh kuneng, ôk patah mayam, boh idong mancong, bak pura-pura jingok meuransang teuk. Meunarék geuh, nyoe sang na butajak keudeh. Nyoe dak tadai mu, nyoe tinggai keunoe cit. Göt tajak keunoe lé ngon tinggai keudeh. Ka keuh tamong teuk. I satpam nyan na. Kareuna nyan ka jeuet saboh manajemen. Karyawan karyawati leupah le, na satpam i peulacur nyan. Satpam i kalon teuk nyan ka gura peulanggan kali nyoe, gurée. Nyoe kapa nyoe. Kon jak gurée. Na mita sumbangan nyoe? Kon. Hana kupeugah ilée. Pokok jih na peunteng. Hana geuteupeue ka lheueh geupoto bukon mata bunoe. Wak peurumpok meutoke ka. Anjék meulapor bak aneuk buah ilée. Hana meulapor ilée. Ka keuh dudoe peugah, ho neujak meutôi. Nyoe bék kapeugah-peugah bak gob. Keuneuk jak u laén meunoe mah ka ku-eu ipat-ipat tari nyan. Honda-honda ku hana keunoe peugah lé. Ho nyang kugah kon, roh mugah keunoe. Meunan, meunan. Oh, meunyoe meunan hai gurée, nyoe kamoe nyoe walau nyoe buet tapi ka na saboh manajemen. Na bendahara, na sekretaris, numbok meunan. Mangkiban peugah pendaftaran ilée. Antri kok le mantong. Payah cok nomor antri, nu sek trép geudeh. Peugah pendaftaran ilée. Oh, meunan gawat that. Manajemen payah peugah pendaftaran. Ka keuh peugah pendaftaran. Jok bak muka biyôh, bék hana geuriwang lé singoh. Tamong nibak toke, iban ka lheueh meulapor, ka lheueh ideh bak. Administrasi ka leungkap, ka leungkap. Ikheun lé si inong peulacur nyan, gurée. Bék ilée uroe nyoe droeneuh, nyoe jatah gob keu lobi. Tapi panyang ka antri nyoe, han teuh hana lagée Pertalite. Nyoe pike peue trai droeneuh. Tahu geupike lagée yue bak trieng hai. Pajan ék ampér jeuet mulai. Han jeuet awai lé. Peugah pendaftaran ilée. Oh, ka beureh nyan, nyan syarat na peue. Ka keuh di gurée nyoe peugah tuléh tanggal. Geutuléh teuk tanggal göt keudeh, thon ka meujan, buleuen ka meujan, tanggal ka meujan, troh bak watée nyan, kok nyan gapai watée geuwoe. Teungoh geugah honda, tanggal ka meujan, watée ka meujan, leungkap mandum. Geutuléh bak bintéh. Woe tuléh bak bintéh. Tuléh nyan dang-dang lheueh geuwirit, jingeuet lé ka troh watée. Pane paih wirit lom ka goyang pikiran tu, ya. Dina meurena tu, paih lom. Nyang keujeuet lam agama geupeugah, meunyoe teuseuntoh ureueng inong lheueh tatu seumayang, kon runtoh seumayang mazhab Syafi'i, bèk meuganggu lheueh seumayang. Nyoe na ureueng peugah, meunyoe tamat ureueng inong teuntông seumayang, han runtoh. Meunyoe han runtoh tamat ureueng inong teuntông seumayang, nyan Teungku Imum nyoe geujak mat ureueng inong. Meunyoe Teungku Imum lheueh geumat ureueng inong geujak seumayang tadong imum. Nyan meunyoe su ka pasai, tapi meunyoe pikiran hana deungoe, roh buat cukéh sigoe bunoe. Deh kan bèk cukéh tok. Meuganggu. Maka lam agama mazhab Syafi'i, meunyoe teuseuntoh kulit laki-laki dan perempuan nyang yustahak bateue uduk. Maka geupeugah teuk, geutuléh tanggal, woe u rumoh. Geuwoe rumoh keudeh leungkap geutuléh tangga geu-eu lé, geu-eu lam troh watée. Kala troh watée geu-eu lé. Ya. Óh watée kira-kira nyan, bak geujingok-jingok geukalon teuk, oh ma nyoe sang ka troh watée nyoe. Ka troh watée. Geuseumayang leupah khusyuk. Geuseumayang hana peubri malam, tamah ba'diyah, qabliyah, geuseumayang cukôp brat khusyuk seumayang. Kana geupike ngon paih lam ukeue ngon meurantang. Geuseumayang teuk. Óh watée ka brat that geuseumayang, geu-eu teuk watée ka troh, geuriwang teuk lom. Troh keudeh peuriksa lé seutari. Gurée ka troh lom, hai ka troh watée. Teupeuriksa nomor antri lé, nyan hai nomor antri. Na tempel cap, lumpoe cap, kah na lumpoe cap sidroe. Ka peuriksa teuk. Oh, nyoe ka beureh imigrasi. Man péng. Hai ka lheueh kujok cara meuraya, pendaftaran nyang ka ngoh, jok lom. Ka tamah lom. Óh nyan tamong teuk. Nyati geubuat nyoe, nyoe na keuneuk upah, upah that. Hai ureueng hantom. Ka keuh tamong teuk. Tamong teuk lam. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ayo, ka troh, neuk pike han jadeh lé, kiban jadeh ka hék kuingat." Tamong lah keunan. Óh watée geutamong keunan, ingin melakukan sesuatu yang melanggar terhadap Allah Subhanahu wa Taala, meutroh teuk yo geuh. Troh jantongan meuthot-thot, aki ka meuthot-thot, wajah ka ijo. Ka pucat geuh. Sinang nyoe meuthot, yeh, droeneuh. Gohlom muphom aka lagée nyan. Jih meunan lé. Oh, meunan-meunan yo ku nyoe. Nyan ka gura. Teuôt ka meuthot-thot, jaroe ka meuthot-thot, wajah ka pucat geuh. Kayo ku, kayo aju-aju. Itanyong lé si lonte nyoe, lé peulacur nyoe, ma kiban jeuet yo, hantom nyoe, hantom nyoe barô reuncana. Barô phon, barô reuncana lé nyoe. Alah, meusigoe, dak meusigoe hana lé nyoe. Nyoe até ku hana lé, jantong ka maté ku. Nyoe teuôt ka meuthot-thot, ba ku awau, ba ku awau. Kayo, ikeu tinang nyan, nyan ka gura. Nyoe maté geuh nyan ka bahaya lom. Teujerat deungon huköm, kana lôn jadi biang masalah. Neubuka pintoe, han kubuka pintoe lé. Péng ka lheueh neubayeue, péng ka lheueh kacok, péng kah, nyoe nyoe han kutem lé. Hanjeuet woe lé, ka lheueh antri-antri ka hana lé, ka kucok droeneuh, pakon jak woe, ka eu jantong ku hana lé, pokok gok-gok jantong geuh. Nyang ulée-ulée ka puséng. Sang-sang aleue ka ék watée, bubong ka uyuek. Ka mumang geuh. Pike sinang nyoe, nyoe, nyoe sang. Ikheun lé sinang nyoe. Nyoe barô kupeuleueh droe kubuka pintoe, harôh neubi alamat beuleungkap. Nan droeneuh soe, ayah-ayah droeneuh soe, lorong-lorong, gampông-gampông, dan keucamatan beuleungkap, barô kupeuleueh. Oh, meunyoe nyan syarat, jeuet hana peue kupeugah inoe. Nyang lôn kapeuleueh. Tuléh di bak buku, alamat Mister Pulan bin Pulan. Gampông, duson, abéh geupeugah mandum. Keucamat abéh geupeugah. Nyan, nyoe jak woe. Ban geubuka pintoe geujak woe, ka seuhat lom. Ka seuhat lom ka teuga. Aki-aki ka seuhat lom, jaroe ka seuhat lom, bunoe wajah ka pucat, ka putéh kuneng keumbali. Pike jih ka gura. Ka seuhat ku lom. Itanyong lé satpam, "Abu, apakah hana woe?" Pane na ka patah teuôt ku. Ka punggoe teungku ka preng-preng lôn inoe. Teuôt ka dak patah. Jantong ka seupôt-seupôt, wajah ka pucat. Man kiban, peue kiban ka hana lé ju. Óh watée geuteubiet, ka keuh geuh nyang ka seuhat, ya hana lé. Jadi, ipike lé sinang nyoe. Gobnyan barô sigoe reuncana keuh lagée nyoe geuboh ya lé Allah. Padahai lôn cukôp ramé ka meulayani pria hidung belang, tapi tidak pernah seupôt jantong hana peunah ya, berarti cukôp brôk lôn. Hana beutôi lôn. Nyoe sang payah kutobat nyoe. Hana cara di nyoe, payah kutobat lagée Abu Haji. Ya. Payah kutobat nyoe. Hana cara lagée nyoe. Sang payah kutobat nyoe han lé. Pakon geuboh ya lé Allah. Pakon teusahan ah watée geulakukan sesuatu nyang teularang geuboh ya lé Allah. Karena reaksi seumahyang bunoe. Karena reaksi ibadah bunoe. Meunyoe seumayang ka geuteurimong lé Allah seucara rukon dan peunoh khusyuk, nyan ka geuteurimong lé Allah, ngon seumayang nyoe ibarat vaksin, itulak semua peunyakét. Rupanya geuboh ya. Lam até sinang nyoe payah kutobat. Karena ureueng agam nyoe geuteurimong seumayang lé Allah, karena seucara rukon, Maka seumbahyang geuh nyan kontak ngon ngon geuh. Sinang bunoe, sinang-sinang nyoe itobat. Pakon itobat? Karena ka beradaptasi, ka beutatap muka ngon ureuëng sah seumayang. Meuya teuk sinang-sinang nyoe kaya. Jiji ka jantongan nih, ka meudup-dup jantong. Rupanya ka kontak keu jih. Kontak ibadat ureuëng jih, kontak doa. Sinang-sinang nyoe kaya. Nyoe ilong hana beutôi. Cukup le ka lôn peubuet salah. Rupanya nyan hana jeuet solusi. Cukup brat berdosa. Péng cukup le hana arti, karena péng lôn hase daripada nyang haram. Nyang meunan lôn ka kutobat lagée Abu Amunah. Ka keuh peuduek di rapat perusahaan, perusahaan pelacuran. Hoi karyawan karyawati, karyawan karyawati jak keunoe lé rapat besar-besaran. Ipike lé karyawan nyoe ka tamah gaji toke. Hai aneuk buah lôn. Nyoe lôn sidroe toke. Lôn dunia hitam nyang keulam ka lheueh kulakukan. Nyoe keuneuk tinggalkan dunia hitam lôn. Lôn keuneuk tobat. Meuteuah beubabah nyoe karyawan. Nyan ka gura nyoe ka hana empat buet tanyoe. Ka non job. Nyoe ka PHK teuh toke ka tobat. Adak jeuet toke bék tobat-tobat ya bae. Hai karyawan, hai karyawati. Lôn ka geutobat, masalah ka hana umpat keurija, masalah perusahaan bangkrut, silakan cari usaha nyang laén. Lôn ka geutobat. Bék lé tobat itu kihai. Neupreh buleuen nyoe mantong gaji utang siat teuk. Tobat peunoh. Awak kah nyoe lôn ka kutup pintoe. Hana lé meulayani priah hidung beula. Lôn ureuëng meucari ridha Allah. Lôn keumbali bak jalan nyang beuna. Karena ubena kupeubuet, sabe lôn susah. Dihantu lé susah. Pakon? Karena dasar dosa geupeugah lam kitab, ureuëng nyang buet dosa nyoe teutap susah. Walau taeu aman. Dak ureuëng meudosa. Nyang geupike aman-aman, hana soe teupeue, keuluwarga hana jiteupeue. Ya, masyarakat hana jiteupeue. Tapi nyang sifeuet dosa teutap susah. Persis lagée ureuëng agam kuat selingkuh na. Geupike paih nyan, rumoh hana jiteupeue, geusyik tan jiteupeue, kuat aman, tapi susah. Peue susah? Jan-jan jiteupeue. Meunyoe jiteupeue kon beureutoh gunong. Jadi geuhnyan susah tapi pajan jiteupeue, pajan jiteupeue. Maka nyoe sifeuet susah, teutap susah. Maka tobat teuma. Di aneuk buah nyoe, nyoe ka hana pat keurija lé. Awak-awak kah pih tobat. Nyan eu toke awai, óh geutobat droe, aneuk-aneuk buah geutobat. Kon lagée toke uroe nyoe droe tobat, aneuk buah paramé. Lôn ka kutobat, uroe nyan lewat 5 kilo ka kutobat. Aneuk buah na, saban jih. Uroe nyoe meunyoe toke ingin tobat, aneuk buah juga ikut tobat. Nyoe baru hana imbas dosa. Tobat teuk. Ka keuklik mu'ung inan nyoe, ka na pat keurija, payah jak u glé lom, payah jak u laôt lom. Ka kajak, kajak keudeh. Pokok jih lôn kutobat. Bubarlah perusahaan ata nyoe. Pakon ka itobat. Di saat ka itobat, sinong nyoe seumayang teuk. Seumayang pulang calo teungoh malam, khusyuk keudeh seumayang. Baik éh seumike teuk. Ilôn sang hana mungken lagée nyoe meunyandiri. Kuéh sidroe pih hana paih. Sapeue kon, nyoe sang payah kuamita lôn peundamping hidup. Dan lôn payah kuameukawen. Lôn beuna ureuëng nyang ayomi lôn. Sang payah kumita lakoe keu lakoe nyang hana jadeh roh nyan. Nyang laén Abraham seupôt mandum. Ya, teubuku sambu, oh, nyoe pat Abu nyoe, alamat ka seb, duson-duson, nyoe kuhak seutôt babi. Nyang laén peulanggang kleueb prit mandum nyan. Hana gak seutôt. Sang nyang paih kungkuit, nyang keu ureuëng agam meujadeh roh nyan. Ka keuh geujak seutôt teuk. Geuba alamat geuh, ka seutôt teuk. Geujak seutôt, geujak seutôt, troh lah bak saboh teumpat. Tanyong teuk alamat nyoe bak tokoh masyarakat. Wahai tokoh, nyoe lôn sidroe ibu bak nanggroe pulan. Lôn keuneuk jak bak sidroe alamat nyoe. Jeuet tajak? Ijaweueb lé tokoh nyan, "Oh man ibu, neusaba ilée, nyan gurée kamoe. Kadang han teurimong ureuëng inong, jak tanyong lé bak gurée, peue jeuet teurimong ureuëng inong." Nyan ureuëng inong geupakée jadar udeb geujak. Ka keuh troh teulaporan bak sidroe tokoh, "Gurée, na jamé sidroe ipai luwa, keuneuk jak keunoe bak droe, peue jeuet teurimong?" Soe jamé nyan, hai ureuëng inong? Hana tunée, hana tunée. Pokok jih ureuëng inong geupeugah droe hana geupeugah. Pokok jih keuneuk jak keunoe. Hom tayue jak ilée. Tamong di keunan geupakée jadar. Troh keunan geutanyong lé ibu nyoe, "Gurée, na turi mantong lôn?" "Hana kuturi." "Ingat-ingat lé masa lalu." "Hana masa lalu idong." "Ingat lé nostalgia jameun dua teuh." "Oh, hana nostalgia. Nyang na nostal-nostal dosa. Oh, mana teuingat kulét." "Ingat lé gurée hai. Na teuingat jameun hana jadeh dua, oh, putra, meuingat lé. Ingat lé. Dak kayue ingat, hai kuingat. Nyoe hana poi kuingat lé, IQ ka rendah, ka tuha kujaju. Ingat lé jameun, na teuingat, hana teuingat. Ah, watée geukheun lé gurée nyoe hana teuingat, hana teuingat, meubuka teuk jadah. Meugeukalon teuk wajah asli jameun teuingat, nyan barô teuingat geuh. Ka kuturi, ka teuingat ku. Meutot-tot geuh lom. Nyan 2004. Utang keureutong geutot nyan ka gura sinang nyoe. Nyoe ka hana jadeh roh nyan geupike lé ureueng agam nyoe. Nyoe hana kutoe plueng. Oh, plueng roh nyan, nyoe hana keunoe plueng, kupike nyoe ka jadeh roh nyoe. Nyoe ka hana cara. Meutamah-tamah di Abu Wan nyan, aki geuh ka lagée hana tong peugah lé. Meutat-tat baju wajah ureueng nyan ijo, nyoe ka itam ijo. Meutamah ya aju-aju. Kana geubayang wajah sinang nyan ureueng nyan. Geupike lé Abu Wan nyoe ka han jadeh uroe nyan, jadeh uroe nyoe. Nyoe ka gura uroe nyan, ho mangat kusée nyoe, ho kusée nyoe. Meutamah ya, meutamah ya, ya. Gurée neudeungoe lé. Lôn jak keunoe bak droeneuh nyan, deungoe-deungoe duk, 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 jantong gera pai dok dabu. Neudeungoe lé gurée, lôn jak keunoe na, lôn ka kutobat. Gara-gara ku-eu droe geuteurimong ibadat lé Allah, watée neuubok ureueng nyang salah. Troh ya, lôn keunoe ka lôn tobat. Lôn jak keunoe, lôn mita jok, lôn meujodoh ngon droe. Meutamah ya, ya, ya. Kana teungoh-teungoh ya jantong ka ék-ék aju, oksigen watée nyan jihana. Pai rubah, pai maté. Ka meuninggai na ikeue sinang nyoe. Bak yak mat jantong lé ureueng laén, ka ipeugah bak sinang nyoe, "Bu, maaf ya, ini sudah mati." Nyan até po mita lakoe, lakoe maté. Nyan ka na cara, Rabbi, bak jameun iklik tu. Ya Allah, ya Tuhanku, peuki lé hana jodoh. Padahai ka lheueh kusurvei nyang paih cit nyoe, nyang laén hana kutong, nyang laén Abraham support. Kiban cara lôn teutap beujadeh nyoe. Ya hôi Teungku Imum, tokoh masyarakat setempat. Ilôn nyoe hana woe lé. Lôn jak mita jodoh ngon gurée nyoe, hana jeuet keu jodoh, kana nyang ka geuwoe bak Allah, nyang lôn payah meukawen ngon keuluwarga nyoe. Ka hana aduen adoe pih jeuet, tiep tanyong siat, na adoe keu lôn kawen. Oh, ibu neupreh ilée lheueh tapeukapan-kapan taseumiyueb nyoe eunteuk barô tiep mita. Göt, pokok jih lôn na woe lé. Ka keuh beudôh Teungku Imum jak seutôt tiep adoe, meurumpok adoe, adoe. Na lôn tuan nyoe kah ka raseuki. Oh, raseuki. Nyoe meurumpok jodoh gak mita lam linto barô, na sidroe ibu leupah tari lheueh tari kaya lom. Katé meungkah, hai lôn peue masalah ulée hai kujak lé kuté. Man tintayong lôn lagée nyoe warna peue kuté meunan. Warna peue lagée jakret, igoe peue lagée meutokrok, tintayong bak meunan. Lôn gohlom kumeukawen, beudôh tayong teuba ibu nyan. Bu, ka lheueh kupareksa rupanya ureueng inong peugah adék geuh nyan gohlom kawen, Bu. Man kiban, geutem ngon lôn. Hai peugah item-item, tapi jih ureueng gasien, jih hana tari, geujaweueb lé ibu nyan. Hai Teungku Imum, lôn uroe nyoe hana peureulée hareuta. Lôn hana peureulée suami lôn nyang punya jabatan. Hana peureulée lakoe lôn uroe nyoe nyang populer, tapi lôn peureulée suami lôn nyang peutimang lôn, nyang ba jalan lôn keu akhirat. Lôn uroe nyoe keuneuk tobat. Hareuta na bak droe. Lôn tidak dibutuhkan seorang pendamping nyang ureueng-ureueng nyang biasa, tapi ureueng nyang ba lôn bak akhirat, walau miskin papa, itu suami lôn nyang idaman lôn. Oh, meunyoe meunan neupeugah, kuat tang sigoe teuk ilée. Ka puta-puta keu bak thon puta-puta. Tanyong kaya gasien. Ka keuh, hai dek hai, jeuet rupanya dak gasien pih hana, hana jih, geutem cit. Oh, ka keuh jeuet meunan. Kawen lah. Tingkat cerita tapeugah, ka keuh ibu nyoe geumeukawen teuk ngon ureueng agam gasien nyan. Gasien lheueh gasien hana tari lom. Ka meusapat ubé na khèk bak nyan mandum. I peurumoh lagèe mintang filem, i geuh nyan lagèe i dono filem cit. Nyan teuh dai ui gak ui keuh kiban di apa nyan ibu nyan meurumpok linto barô. Pu RBT pu linto nyan. Ya. Ka jodoh, rupanya target ibu bunoe ureueng nyang ba geuh nyan jalan akhirat. Ka keuh jadeh dua geuh, meukawenlah dua geuh sehingga geubri keuturonan lé Allah. Ah, watèe geubri keuturonan lé Allah Subhanahu wa Taala, gobnyan geubri keuturonan lé Allah meunjadi anak nyang saleh, bahkan jeuet keu nabi ban tujoh droe aneuk miet. Padahai rahim nyang lahé bak ibu bunoe adalah bekas pelacuran. Padahai riwayat udeb ibu bunoe Bermacam-macam geulakukan perzinaan luar biasa, ngon meuzinanya menghasilkan kekayaan luar biasa. Tapi suami geuhnyan ureuëng nyang ibadah, suami geuhnyan ahli ibadah, geuteurimong seumayang lé Allah, aneuëk nyang lahé lam rahim geuhnyan menjadi seorang nabi. Pakon? Jih ban ka geutobat. Murok riwang keu bak bunoe. Pakon ngon nyang geutobat? Kareuna geumeungon ngon ureuëng geuteurimong seumayang lé Allah. Meunyoe ureuëng ka geuteurimong seumayang lé Allah, nyoe geuhnyan kaya keu desya. Jadi tauko teuh uroe nyoe. Ureuëng meunyoe apabila geuneubuet salah, na yo lam tuboh, na yo lam jantong, nyan reaksi seumayang ka geubi lé Allah. Tapi meunyoe uroe nyoe ureuëng geubuet salah hana jatoh yo, nyan peutanda hana reaksi seumayang. Ureuëng korupsi, watée geukorupsi geupeugah-peugah lom bak ureuëng, "Ka lheueh kucok ata jih 50 persen." Yakin geupeugah seunang lom, nyan beurati hana udeb vaksin salat. Ureuëng meunyoe ka udeb vaksin seumayang, ka geuteurimong lé Allah, óh watée beurbuat desya, toh yo. Meunyoe han item yo tabuet salah, nyan peutanda seumayang hana geuteurimong lé Allah, membutuhkan ilmu. Na ulang kembali, kajian kembali. Lagée seujarah nyang geupeugah aneuëk muda ngon aneuëk gadih bunoe geubi lé Allah keuturonan nyang saleh, pakon? Beureukat tobat. Maka adik sekalian, abang sekalian, bapak ibu sekalian di mana anda berada, cobalah uroe nyoe nyang mulia nyoe geutanyoe kembali bak jalan Allah lewat seumayang. Meunyoe taseumayang beutôi-beutôi, dapat merubahkan karakter geutanyoe dari hana gét keu hana gét. Ureuëng meunyoe ka tem seumayang, aneuëk muda ka tem seumayang, aneuëk gadih ka tem seumayang, nyoe meunyoe ka geuteurimong lé Allah, nyoe hana peue tapeugah, nyan buet keumungkaran, teutap yo, teutap han geutem, pakon? Reaksi salah. Maka uroe nyoe tanyoe seumayang nyang tapokok. Maka óh watée uroe akhirat singoh, phon nyang neutanyong lé Allah, kon nyang laén, seumayang geutanyong lé Allah. Na béreh? Na ka seumayang? Nyoe nyang peureulée jawaban. Maka seumayang nyoe seugudang hikmah. Maka bak seumayang rahsia cukup le. Maka seumayang nyoe cukup le. Bahkan jeuet keu ubat, bahkan jeuet keu peunang até, bahkan bak seumayang nyoe jeuet keu sumber rezeki. Mudah rezeki geubri lé Allah, beureukat rezeki geubri lé Allah. Pakon? Gara-gara seumayang. Maka ureuëng syik lôn tuan bandum, adik sekalian, sesuai dengan janji saya tadi, mungkin tausiah hanya di sini, mungkin sekarang kita lanjutkan dengan tanya jawab. Cuma sebagai kesimpulan dalam tausiah saya, yang bahwa adik sekalian, abang mandum, ureuëng syik lôn tuan mandum, kembalilah salat yang benar. Ngon taseumayang, nyoe seumayang nyoe geuteurimong lé Allah, meunyoe ka geuteurimong lé Allah seumayang geutanyoe, nyan tanyoe hana galak lé buet mungkar, hana galak lé buet keuji. Nyang namanya syik nyan hana mita lé, pakon? Seumayang ka muncul, reaksi seumayang ka yo. Maka geutanyoe meunyoe ka yo, nyan apapun nyang jeuneh dosa dan bentuk dosa, nyoe mungken talakukan. Nyoe keuh mungken nyang dapat. إن الله وملائكته يصلون.